Bilik sisi tetamu. Sisi tetamu. Kemiding berapa sikat? Ambai tiga, kantuk lima. Ngambil ambai eh, sikat sikat. Berapa tadi tiga nak? Nah, ini ketua teh. Oh, cari oh sorry. Sorry, nak meda Ah, nadai ngachau nya aku nak meda tadi. Bukan bukan sengaja, sorry. Hmm, nah, nya jari pigai dua. Okey, okey, mas ya. Yeah, you hold it. Come. This way. Hmm? Nya ya kasap. Tenguk kaki gaut. hmm. Manuk. What? Huh? You want to what? What? Buy what? Later. Cangkuk. Ambil dua ikat. Lah nemu ni tu cangkuk tau, kai. Manis ke payet cangkuk tu? Cangkuk manis payet. Oh. Ha? Enti aku makai upa, ngena kerusi roda bejalai lagi. Nah nemu gaut, nah engka enda ngam. Udah jerok. Upa puang, ngai aku berani. Enda berani aku nguji pia. Okey, masih. Kam ja. Busu bisai ngapai ko. Ah, sigi amat enda tau tubuh. Come, yeah. Frog. Why you want the frog? Ah, you want to catch a frog? Yeah. Ah, enda tau. Oh, enda tau nah. Oh, nadai ngachau lagi ku nginsi ga. Hmm, ulih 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 ulih. Bah, masih. Ti nitih ke lebuh sida kena tau makai nya nya tau te nya. Uji te tau nya. Oh baka jelu jani da babah nya nama ga salah. Oh. Ukai kena nyamai seruam pedih dia tu ngiga. Aneh aja meh mensia tu. Bah bah okey okey okey. Jalai la. Bah anak serat, anak itit. Hmm, laki magang nah. Panjai mulut laki, pandak mulut indu. Au. Ha. Ka bisi rumpit ari nya. Hmm, besai. Bah.